krama Désa sareng sami. Sajeroning Ida Ratu Ayu Napak Pertiwi, titiang nunas sareng-sareng ngrastiti, dumugi prasida mamargi lantar rahayu. Taler teges pakéling titiang, ngiring pamekasnyané ring prajuru, ring titiang banjar, taler pecalang, ngiring sareng-sareng titenin. Taler sareng sami, krama désa sareng sami, ngiring sareng-sareng titenin. Pamargi puniki lamakané prasida rikanjekan Ida Napak Pertiwi puniki mamargi antar rahayu. Inggih, suksma. Dadi cang kacumantah. Ngocak ngasep yo kali. Apa budin kebahayané? Enak. Ulun anak ingan iku. Ya, iku. Ulun anak ingan iku. Nada sida. Ngarepin kawisésan manah saking. Natan sida ya. Oh, Karna. Nadan sida ngarepin sang manah. Nadan sida, Ibu. Aduh. Singgih ya. Wah, bukan. Dadi kita gipih kapel. Kalarapan tanan luar. Nguni kita kasut. Urukan. Amekik sawaning wong. Dadi kita kasora ru. Inggih Hyang Ibu, sakti demen ganas matur. Sakti demen Hyang Ibu. Yan mangkana reruk. Umuk ida pamana. Kemit tuan yah lan pamekti. Pang, pang mémé amagutin pertianing Prabu Erlangga. Lamaka sida kageseng suwun. Mangkana reruk. Singgih Hyang Ibu, mamuin ngirangi rarukaya mangkin.